ferm s'allegrò sün nos iffaint. E là i m'ha dit ai cha Melina saja morta. Pü gugent vessi pacchetto mia roba e füsì da chesa, ma ed era da parturir. Quei es ün tabu, ingün nu pensa ch'ün uffantin po eir murir. E la mort, da la mort nu's discuorra, nu's discuorra gugent. Fitg bleras gravidanzas vairamaing nu tegnan. Also quai es jo sur la mità chi nu tegna. Il bler es uschè chi nu sbada gnanca. La notg ho entschiet a far propi dolurs che aveva insomma buc spitgau era la bugnida. Ja, è sclarida si atgnamain tge che quei sa fa per dolurs. La fin finala era quello quei abort era atgnamain sco ina naschientscha. Hast du mal gemacht? Bernadetta Mathias cun Josch. La famiglia da Cuera ha giu enqual sia gius els davos onns, sch'ei mava per la damonda affons Jenny na. Tochen ch'ella era l'emprema gada en speronza al 2008. Questo è buno mai gi, aber l'emprema ga era ich könnte in Schock. Perché zo avevan nus decidiu nus lein affons, aber già halt buc per tut prezi, also ja, die era buc adina clar che nus lessen, nur era quel moment che eu viu, ok, sono in speronza, lu è il emprem moment ein mond aus ensemen bunamain, perché già ei vuntava già tuttina da dar si nossa veta che nus va ina it's co paradox, già che nus avevan decidiu qua, aber l'emprem moment vevan schon Ja. Hat zwei Seiten gehabt, ja. Ja. Natürlich ist es auch sehr schön gewesen, logischerweise. Ja, wir haben uns ja auch gefreut. Ja. Dai, dai! Applaus! Els selegravan aschi fetg che han buc pudiu spitgar da raquintar dalla biala nova. Els biars spetgan giu inaga els emprems treis meins per far la segira. Mia sora han teniu in quel moment il telefon che avevi quasi viu il strich sin quei test. El schi plein emoziuns che leva latschmein e parter quei zaco. Eben suenter ch'il schoc dall'entschatta era surmuntaus, leva zaco e parter quei ed las experientschas, yeah. Ch'el contuorn sa schon baul dalla gravidonza sa esser d'avantatg. Quei semuossa lu el cass da Bernadette. A S-chanf dalla famiglia Graf, bab Romana ei alla lavur. Che mumma Marisa ei oz cheu cun treis affons secapescha buc da sesez. Suenter Larissa, l'emprema feglia, ha ina nauscha frida tuc la famiglia. Marisa ha luvrau si el schabegiau en in cudisch da regurdientscha ellas bialas caussas sco il test da gravidonza. Cur cha ne sun gnüda a savair cha Larissa clappa üna fradgliun, cha sun in sprenza. E lura quist vains fat pel bap, pel bap d'eira güsta davent la fin d'eivna cha ne chi supponia cha sun in sprenza e vains lura surdo quist ad el. Eu vaiv gust d'eira ün giavüsch cha Larissa clappa in fradgliun, chi accumpagnescha ad ella tres la vita ed es sto ün fich bel mumaint. Bia giavischs e plans vevan els geniturs pel futur communabel cun lur affon e grondas marveglias. Sün che che m'allegrava veramaing eir già tar Larissa d'eira adüna ün po da savair scu cha la tuna üna vota. Che es fat? La gravidonza dall'Engiadinesa ei stada nunproblematica tochen la jamna 39. Paia tocca bunamein alla fin dalla gravidonza. El sun gnü da l'ospidel cun döglias. Melina lava gnir sül muond e lura es gnü il mumaint cha vegn sbadò ün po cha cur ch'eu miss quist set e fat l'ultraschall d'eira tuots ün po quiets, ün po curius. Desi alura vairamaing üna pezza perche cha vans da spetter fin cha'l ginecolog vegn e quel ha alura dit a nus la la novited ch'el es morta. Era là era appunto il mel ent il cor ed era il mel dallas döglias ed era schi fitg dür. Ma uossa possi dir cha sun cuntenta cha Melina es eir nata sün via natürela e davos zieva craj eau che fat bain ha eir al corp e tuot. Ha. E lura il punct las 12 es la nata. Ha. Ella d'eira co propi la mia sprenza d'eira adüna cha cha'ls docters as sbaglian, ch'ella vegn sül muond e ch'ella ch'ella crida listess ma nun es lura propi üna sto uschè. Anavos dalla Bernadette a Cuera. Emprema ga era in speronza cun giumelins, quel che è stau sper il schoc ch'ins ha insomma in speronza è un giumelins. A suenter vain enzatgi fetg selegrau, aber lu relativmein spert hai viu oschi che in giumelin veseva buc seunz, also il cor ha mo dau dad in. Lu gie in lu naven suenter la tschavla jamna. La mia dia schon gie la schanza ch'il secund fuss forsa lu impedius ni ei malsauns ei fetg gronda, aber gie co vess nus priu en cumpra. Lu suenter l'indigiavla jamna gie ans viu ch'il crescha buc, buc pli vinavon, ch'ins sto gie far in abort, also ina spiarsa quasi. Dalla ginecologa ha Bernadette survegniu tablettas. Quellas han provocau deias e caschunau in abort. Per Bernadette era quella spiarsa corporalmein fetg dolorusa. Quella buc spitgau quei mument. Da mirar anavos seigi quei stau per ella sco da parturir. Al medem onn Jeu haveva giu una secunda spiarsa. Jeu saveva gnanc che seigi in speronza. Haveva giu giu fetg fetg intensivs mals, aber co che savevel buca che in speronza, va va nus buc quintau cun quei, chi savess puspei esser in abort in sesez, ina spiarsa. Gia lu iu schi lunsch che el propi vi da hiperventilar, sch'jeu mo pli giun pleuna che l'ambulanza stu gnir per mei. Allura la fin finala in spital han viu che era in speronza che ins sa buc exact, aber forse la tschunavla, sisavla jamna fetg baul. Era piuttosto il mument, quel mument che jeu avevel mal, che Mattias ha giu tema per mei, quell'ambulanza che gnida qua, lu suenter stau grev da luvrar si. In quei in quella situaziun gnanc schi la spiarsa, perché nus vegnin gnanc siu sadar giu cun quei che nus spitgein in davon. Cun in tal destin ston las famiglias buc vegnir a frida sulettas. Sche giavischan datti agid, organisaziuns ni a dunnas da part spezialisadas che sustegnan las famiglias duront e suenter. Las duonnas chi vessan gugent ün uffant e spettan sün ün uffant e e s'allegran da gnir in spranza han ün positiv resultat e davo our d'ün o tschel motiv perdan l'uffant nun es nun es simpel. Eir là es bel schi s'as po dar al support o cusgliar e güdar ad ellas sün üna via e lura eir per plü tard schi vegnan darcheu in spranza per esser qua per las famiglias o per las duonnas o pel pèr chi chi ha lura il bsögn. Bernadette e Marisa ein negins cass singuls. En Svizra schazegi'ins che radund vegn meli dunnas seigien pertuccadas mintg'onn dad ina spiarsa. Vul dir che las mummas piardian lur affon enteifer las empremas 22 jamnas. Suenter tschontsch'ins d'ina part morta. La ginecologa Nina Michel declara ils motivs els pli savens per ina spiarsa. La gronda, gronda part perde l'uffant aint ils prüms trais mais. I là es also las cifras dischan chi dess sgüra sur la mità cromosomal, also genetisch, chi nun es in uorden. Schi nun es lebensfähig, lura nun es lebensfähig l'uffant. Pü lönch co chi la gravidanza va, pü pac es alch genetisch. Mo id es lura forsa pü alch cun infecziun, chi nu sa eir gnü adüna ingio chi vegn quai nan, che per ün'infecziun. Pü lönch chi va, alura eir pü pac chi's chatta forsa ora. Eir pü tard aint illa gravidanza schi's pensa mo l'uffant chi mora cuort avant il termin. Quai es lura forsa ün Nabelschnurknoten oder alch uschè chi der la raschun oder eir bler chi nu's chatta lura ora, chi nu's sa. Quellas declaraziuns ein buc fetg consolontas per mummas pertuccadas. Per haver maletg dallas differentas experientschas ein differentas persunas sedeclaradas promptas da tschintschar cun mei. Denton en fuorma anonimisada per schurmegiar la sfera privata dallas persunas. Es geht vielen so, dass man hört immer das Gleiche und jede dritte Schwangerschaft endet in einer Fehlgeburt. Man kann nichts machen, das ist wahrscheinlich besser so. Der Embryo hat sich nicht gerecht entwickelt oder hat vielleicht irgendetwas gehabt, genetisch, das nicht gut gewesen wäre, wenn es auf die Welt gekommen wäre und und und. Also das ist eigentlich immer die gleiche Leier. Aber in dem Moment willst du das nicht hören. Adina mez mia tgau, tgei ei la natira che ha fatg quei, ei la natira che ha fatg quella decisiun che quei affon duess ussa aunc buc vegnir tier mei, quella che sun aunc buc pinada, ni che quei affon era buc sauns. Ich habe gedacht, okay, 18. Woche, ja, das Baby war nicht auf der Welt gewesen und das Gefühl, ja, das verkraftet man ganz gut, aber es ist eben gar nicht so gewesen. Und da bin ich wie allein gewesen. Ich habe mich irgendwie nicht, ja, ich habe mich falsch gefühlt irgendwie, dass mir das so nachgeht. Und ja, und das finde ich eben darum ganz wichtig, dass man gegen raus kann gehen, dass es, egal welche Woche, dass man das einfach erzählen und auch gehalten wird, dass man auch Raum für das kriegt. Sera vegnida d'in tal destin drova temps e Marisa ha druvau quei temps per magunar quella frida traumatica. Dus dis ei ella stuiu star en spital suenter la part morta, ha priu cumiau dalla poppa, stuiu organisar cugl um la sepultura e realisar tgei che schabegiau. Suenter ei ella turnada a casa senza Melina. Nots quietas e però fitg lungias. Che nus rivava da dormir, che vava aveva tema da dormir, che insomma che der che hai che els impissaments sun der lotta la naschentscha. E ha el el river a chesa senza i vent era schon na bella. Also senza i vent e senza winter hai. Hai. Quei era schon e tot vüt. Chesa vüt, in tè vüt. Ah. La fossa da Melina ei in liug da pelegrinadi. L'entschatta visitava Marisa bunamain mintga di sia poppa. Ella ei strusch vegnida da surmuntar la sperdita, malgrad il sustegn da differentas varts. Al grond agid era sia feglia veglia. Ma la Larissa d'eira per me ün gran also ella am cuffortava. Ella gniva no e dava üna branclada, ella badava simplamaing cur cha d'eira stengia e alura dava üna branclada o ch'ella pigliava in man. E hai, eir tres ella nu n'hegia l'impreschiun cha eu nu poss uossa lascher pender a me cumpletto. Chi'd es listess da dir ora, id es listess da fer mincha temp ün po qualchosa. E uschè jau l'he laschand darcho tratta me tentinament ün po in la vita, hai. Er casa tar els Grafs dat in liug tut spezial emplenius cun regurdientschas. Quista es la chapütscha da Melina cha vulava veramaing trer aint hai, pur cha turnins a chesa da l'ospidel. E uossa quista chapütscha es simplamaing propi l'unica töch stia cha vegns propi da Melina, perche cha tuot il rest d'eira memma grand ch'ans fa pront e hai quista qua m'es fich importanta. E quista es apunta il splerin cha vegns clappo sül ospidel, ün splerin accumpagna Melina. Il splerin es eir co culura, culurari ch'el es nata a mezdi. El vaider es ruot ch'el ais sto salda lura. Il mem original da Melina. Ah. La Bernadette ha era giu da sbatter suenter las piarsas, corporalmein ed era psichicamein. Co vesa ella buc tertgau? Oravontut suenter la secunda eisi lu stau aschia che jeu vi per lu zaco stuiu luvrar si quei, also quei dall'emprema zaco. Allura vein nus sco tertgau, ni jeu per mei vai tertgau, bien lu vulan quels affons buc gnir tier mei. Jeu sun, jeu persunalmein sun perschuadida ch'ils affons vegnan schi vulan. Jeu sun buc fetg spirituala ni aschia, perquei tratg jeu gie. Allura vein nus, vai jeu sco tertgau, lu vulan i buc gnir. Aber jeu schon stuiu luvrar si fetg quei suenter la secunda spiarsa. Allura gnevi lu forsa enten quei tema, get ils rumalins, va lu tuttenina fatg reproschas a mamezza che diceva, oh, forsa leva buc avunda ni forsa era l'entschatta buc il grond plascher dentuorn, forsa ein lu perquei ina vegn. Aber quello zaco per gniu suenter la secunda ga, curiosamein. Qua sco ga dau in stausch. Che avess sentiu jeu stos luvrar si quei. Yeah. Durant quei temps era la famiglia in grond sustegn per Bernadette. Quei che l'ha raquintau naven dall'entschatta dalla gravidonza han els fargliuns e ses sora immediat suenter la spiarsa saviu esser cheu per ella. Nein, das ist kein Puff, Anni, das ist jetzt aufgeräumt. Nein, das ist nicht dort. Mes fargliuns in general èn sowieso fetg importants per mei, also buns amitgs ad ella. Denter auter siu sustener mei fetg bein co ch'ella sezza ha giu ina spiarsa. El saveva halt da quei, ord quei motiv sco sco jai, sco ins sesenta. Semplamein cun crei il sustegn cun semplamein l'ureglia aviarta che tgi cheu. Ja che quei secapescha buc da sesez. Ed era ella, mes fargliuns, mia famiglia in general ed amitgs che han giu propi ureglias aviartas a quella viagiavan nus fetg fetg da semenar entuorn cun quei sin ina buna moda. Bernadette tschontscha aviartamein sur dallas spiarsas. Cheu atras ei ella vegnida sissu d'enconuschentas ch'ellas hagien era giu spiarsas. Oz stat ella mal ch'ella saveva lu da nuot. Bugen fuss ella stada cheu per quellas collegas. Jeu fa l'experientscha sin tschontscha aviert ed glieud che vess buc spitgau ei, chi ein lu era aviarts. Aber aber schon in general eisi per mei eisi quei tier schon quinta buc, aber sco nus vein schon tematisau cun luvrar, cun tut, perché ja lu hai bia consequenzas, ni sch'ins communichescha la lavur aber d'üna spiarsa sani, ah, quella persuna vul gnir in speronza, ah, a quella dainsa forsa buc ina megliera plazza ni buns projects ni perché ella è già quasi scritta giu. E che cun quei lu è un da far. Igl ei pli sempel da quescher e da dir ch'ins seigi malsauns. La lescha schurmegia pel mument buc las famiglias che han giu in abort spontan. Il patrun sa dar ad ins tocca treis dis liber e sa declarar quei sco malsogna. Naven dalla 23 avli jamna han las mummas il dretg sin congedi da maternitad. Actualmein interquera il parlament schi dueigi dar dapli sustegn per famiglias che han giu ina spiarsa avon la 22 avli jamna. Gut, ich hatte das Glück, gehabt, wir sind selbstständig, nicht? Ich habe dann wieder etwas gemacht, wenn ich das für mich, wenn das für mich gestimmt hat und mein Mann hat mich machen lassen. Ja, er hat mir auch die Zeit gegeben, die ich gebraucht habe. Oder hätte ich jetzt einen Arbeitgeber gehabt, hätte ich dann, weiß nicht wie viel, nach 3 Tagen, nach einer Woche hätte ich wieder müssen arbeiten. Aber nach einer Woche ist das nicht so weit, dass man, klar, bei jemand anders vielleicht schon, aber bei mir wäre das nach einer Woche nicht so gewesen, dass ich jetzt hätte wieder arbeiten können. Ja. Also es hat sicher grossen Handlungsbedarf überall um, ja. Bab Romana liber alla famiglia Graf fa quei che fan il pli bugen ensemen, passentar temps communabel giudo ella natira. Avon biebein tschun onns han Marisa e Roman piars lur poppa cuort avon la naschientscha. è pel bab ina gronda sperdita. Ina l'impreschiun che ho lieu incha daplü nus. Und c'è una situaziun nus ho facil me cun oters partenaris o cun otras. Que per me es que gnü pü ce l'ho ans sun cul ospidel uschè dür insembel. Ed eirans be nus duos. Ah beh, vai sun chotschas da lavur. La famiglia Grava fa pasch cul vargau e tem Melina en regurdientscha. Che do adüna darcho situaziuns, sai, chi's muments chi's pensa che giust ans cun gnir giò l'ho dit lea che l'ho vis ün splerin che questa sarà Melina. Che do adüna darcho quellas situaziuns. Be cha quando non es pü trist quest gust, quest scu non es cha E ella nu mengia in quel sen, perche ch'el es sco d'üna tiers. Oh. In simbol consolont per la famiglia Graf la Tschita e per autras famiglias la steila che accumpogna el mintgadi. Pauc consolaziun e sustegn survegnan las dunnas pertuccadas dallas cassas da malsauns. Che chi sto müdar es che che la chascha da malats paja pür da la traideschavla eivna davent chi capita I avant nöa. I pajan schi d'es tot ok, pajan da cumainzamaint davent, mo schi nun es tot ok, lur nu pajan e quai nu chatta ok. E persunal nu chat quai la dretta via, prüda che i nu s'es apunto sco ch'eu n'ha dit, i nun s'es in spranza da la traideschavla eivna davent. Mo quai es ja la traideschavla, quai es la traideschevnas avant chi s'es eir in spranza. Eu quei eu quei della casa da malsauns buca renconuscher che ins ei schon mumma naven dil mument ch'ins ha quei affon en ins. E quei tieu ina frechadad. Però che also buca mo els cuosts che vegnan gie encunter ins tot, also quei gie mo promova aunc pli fetg il tabu et ti sas gie forsa esser sez la cuolpa da quei che quei affon ei ius ed ei ius, ni? E scho pagassen sei da tei. Also, yeah, quei tieu ualti frech. La lescha dalla cassa da malsauns duei vegnir adattada a favur da dunnas sco Bernadette che han giu in abort spontan els emprems treis meins. Quei sa denton aunc cuzzar. Nus essan sin viadi direcziun nies plaz. Nus vein priu cumiau da da nos giumelins avon daco treis onns gleiti. Dus onns. Dus onns e miez. Schön. Ja? Mega schöne Aussicht. Ja? Sollen wir auf die Alp? Auf die Alp 1, Alp? Genau. Wäre doch auch mal etwas, nicht? Wäre auch etwas. Vielleicht ist es noch nass. He? Gut, er ist eh noch am Schlafen. Ja, ja. Kannst du da drauf sitzen? Ja. Ich habe das Gefühl, wir brauchen irgendetwas, wo wir ganz ein bisschen abschliessen können, ein Stück weit. Dass wir auch irgendwie mehr vorwärts schauen können. Und ich glaube, es ist auch ein Stück weit auch schön, um dort zurückzukommen, um sich das auch wieder ein bisschen bewusst zu sein und auch wieder, ein bisschen wieder vorzunehmen, auch, was wirklich auch zu uns gehört. Und mit dem ist es natürlich auch schön, jetzt, dass wir jetzt einen gesungenen Bub haben, wo alles gut ist. Ist sicher schön, um jetzt auch da zu sein. Ja, ok, chi schon ti engraziabla che nus vein tuttina saviu. Aschia ni astgein nus accumpignar cul pign Gianni cheu tras la veta che ei schon pli present che vess esser esser auter. Che aber che fuss è stau bien, aber uss che cun esser oz cheu ei quei schon fetg present, quei tieu, uss per mei. Das ist ja für mich schon auch. Die beiden Fehlgeburten haben uns ein Stückchen da zusammengeschweißt. Es war auch nicht eine einfache Zeit gewesen. Und ich glaube, wir haben schon gemerkt, dass wir auch in solchen Zeiten eigentlich gut zusammen funktionieren. Ja. Also das hat wirklich auch eine gewisse Sicherheit gegeben für unsere Beziehung, dass wir auch, dass auch das funktioniert. Ich glaube, das ist schon noch schön gewesen, zum sehen im Ganzen innen, dass wir so eigentlich gut funktionieren. Eins. Ja, das stimmt. Ja. Ok, prendin jau Miriam. Suenter la secunda spiarsa vevan ins serrau giu culla planisaziun da famiglia. Mo lu la gronda surpresa. Josch ha anflau la via tar els. Quei hagi gidau sulla spiarsas. Tras quei ch'ins fa atras tut ins è fetg pertscharts chi sa che ch'in affon sa buc esser seuns ni che sa buc tgei, che sa buc gnir sil mund. Ja, che nus essen fetg cuntents. Ja. Il mintgadi va vinavon, nus vein vegnan auters temas, aber nus essen quei tema, uss quellas piarsas vegnan accumpignar nus, aber sin ina buna moda.